Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri pembelajaran apologetik. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi Anda oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Kita dalam siri topik Tritunggal. Saudara, kita sudah menjelaskan Tritunggal dengan memakai 4 kenyataan ini. Soalannya sekarang adalah, bolehkah kita memakai contoh-contoh untuk menjelaskan Tritunggal? Contoh-contoh yang biasa kita dengar pakai adalah seperti matahari, air, Milo yang 3 in 1, lilin, dan termasuk telur. Saya tidak dapat lihat macam mana Tuhan dan telur itu boleh disamakan. Ada yang memakai contoh seorang lelaki yang wujud dalam 3 pribadi. Katakanlah ya, saya adalah seorang guru pengajar. Selepas beberapa waktu kemudian saya berkahwin, maka saya menjadi seorang suami. Dan selepas beberapa waktu kemudian, peranan saya berubah. Saya ada seorang anak, maka saya menjadi seorang bapa. Saya satu orang, tapi wujud dalam 3 peranan, yaitu guru, suami, dan bapa. Satu pribadi orang yang sama, 3 peranan. Maka soalannya, bolehkah kita pakai contoh ini untuk menjelaskan Tritunggal, satu pribadi tetapi 3 peranan? Jawabannya ialah tidak. Kita harus ingat, Tritunggal harus senantiasa hadir dalam 3 pribadi yang berbeza, yang kekal. Kalau dalam contoh ini, ya, saya satu orang wujud sebagai guru, dan hanya selepas beberapa waktu kemudian, itu yang saya tekankannya, beberapa waktu kemudian, saya jadi seorang suami, dan selepas itu seorang bapak. Tritunggal bukan begitu. Tritunggal mestilah terdiri daripada 3 pribadi yang berbeza. Dan ketiga-tiga pribadi sudah wujud serentak dalam keadaan yang kekal. Bukannya selepas beberapa waktu kemudian, ya, barulah Yesus menjelma. Dan selepas itu beberapa waktu kemudian Roh Kudus pula muncul. Ya, bukan begitu ya. Sebaliknya, Allah Bapa, Tuhan Yesus, dan Roh Kudus, ketiga-tiganya adalah pribadi yang berbeza, adalah kekal, dan wujud serentak, tak tercipta. Amin. Begitulah juga sama dengan air. Katanya air berubah mengikut suhu. Ya, bila suhu naik, air menjadi uap atau steam. Bila suhu turun, air jadi beku, pepejal ais. Bila suhu bilik, air jadi cecair. Nah, perhatikan, air itu berubah selepas seketika waktu. Ya, tapi ketiga-tiga pribadi dalam Tritunggal tidak akan berubah. Karena ketiga-tiganya adalah pribadi berbeza, yang kekal, tidak berubah mengikut keadaan, seperti air berubah mengikut suhu. Amin. Ada juga yang memakai contoh kotak cube. Kenapa? Sebab cube itu adalah sama pada setiap sisinya. Kerana panjang, tinggi, dan lebar adalah sama.
Kenapa contoh ini juga tidak sesuai untuk Tritunggal? Nah, ingat sekali lagi, Tritunggal harus terdiri daripada tiga pribadi yang berbeza. Bukannya seperti cube ini ya, panjang, tinggi, lebar itu sama. Tidak, tidak dapat disamakan dengan Tritunggal. Nah, begitu juga dengan formula matematik satu darab satu darab satu sama dengan satu. Apa masalahnya dengan contoh ini? Satu dan satu dan satu. Tiada bezanya kan? Walaupun ada tiga angka yang sama, satu. Nah, sekali lagi, penekanan dalam Tritunggal adalah tiga pribadi yang berbeza. Nah, satu lagi masalah dengan contoh formula matematik pendaraban ini adalah orang boleh tambah lagi banyak satu dalam formula itu, ya, sehingga menjadi satu darab satu, darab satu, darab satu, darab satu, darab satu, darab satu, yaitu lebih dari satu kuasa tiga. Bukan lagi satu kuasa tiga, tetapi boleh jadi kuasa satu, kuasa empat, satu kuasa lima, dan sebagainya. Boleh tambah lagi. Nah, kesimpulannya saudara, tidak ada contoh-contoh duniawi yang dapat disamakan dengan Tritunggal atau dipakai untuk menjelaskan Tritunggal. Ini adalah karena Allah kita adalah Allah yang sangat unik, sangat istimewa. Allah kita senantiasa hadir dalam tiga pribadi yang berbeza, yang kekal, tak tercipta. Itu yang penting ya, tak tercipta dan setara. Nah, oleh karena itu, tidak ada contoh yang boleh menunjukkan ciri-ciri seperti itu, yaitu kekekalan tiga bentuk yang berbeza. Tidak ada contoh seperti itu kan? Maka kita hanya boleh menjelaskan Allah Tritunggal seperti mana yang adanya. Seperti mana yang dinyatakan dalam Alkitab. Seperti mana Allah sendiri menyatakan diri kepada Abraham, Ishak, Yakub, dan bapak-bapak leluhur kita. Yaitu Allah itu satu. Allah itu Esa. Itulah yang Musa perintahkan supaya diajarkan kepada anak-anak dalam kitab Ulangan bab 6 ayat 4 yang telah menjadi pengakuan Shema orang-orang Yahudi. Di sini berkata, dengarlah hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Dan seterusnya, ayat 5, Musa berkata bahwa kita haruslah mengasihi Tuhan Allah kita dengan segenap hati, segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Haleluya. Ya, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, sekiranya Anda masih tidak berapa faham Tritunggal sepenuhnya, janganlah khawatir dan bimbang. Keselamatan Anda tidak akan hilang atau tercabut kalau Anda tidak faham doktrin Tritunggal sepenuhnya. Apa yang pentingnya adalah perhubungan Anda dengan Tuhan. Mengenal Tuhan secara pribadi dan mengasihi Tuhan. Ya. Tidak gunanya jikalau seseorang itu pakar teologi Tritunggal, pakar doktrin, pakar apologetik. Tetapi perhubungannya dengan Tuhan adalah dingin atau tiada perhubungan langsung dengan Tuhan untuk mencari Tuhan. Saudara, pengetahuan tidak boleh menggantikan perhubungan. Begitulah dalam Yeremia 9 ayat 23 dan 24 berkata,
Janganlah orang bijaksana bermegah kerana kebijaksanaannya. Janganlah orang kuat bermegah kerana kekuatannya. Janganlah orang kaya bermegah kerana kekayaannya. Tetapi siapa yang mau bermegah, baiklah bermegah kerana yang berikut. Bahwa ia memahami dan mengenal aku. Bahwa akulah Tuhan yang menunjukkan kasih setia, keadilan dan kebenaran di bumi. Sungguh, semuanya itu ku sukai. Demikianlah firman Tuhan. Ya saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, apologetik yang terbaik bukanlah menimbun lebih banyak pengetahuan dan kepakaran untuk berdebat dan mempertahankan diri, tetapi mengabaikan hal yang terpenting, yaitu tidak mengenal Tuhan secara pribadi. Apologetik yang terbaik adalah apabila kita dapat mengusahakan perhubungan kita dengan Tuhan, supaya perhubungan kita dengan Tuhan menjadi lebih dekat lagi. Memiliki kerinduan yang lebih dalam untuk Tuhan. Mahu lebih mengenal Tuhan. Kerana cabaran kita sekarang bukan saja debat antara agama, tetapi juga pengaruh dan gangguan duniawi dari sosial media, terutamanya dalam era teknologi digital ini. Ingatlah, perjuangan kita bukannya melawan darah atau daging, tetapi roh-roh jahat dan penguasa-penguasa di udara. Maka saudara, apabila kita jaga hati kerinduan kita untuk Tuhan dan mengusahakan perhubungan kita dengan Tuhan, nescaya kita akan dapat menutup semua pintu-pintu yang cuba menjatuhkan, yang cuba memperdayakan dan melemahkan iman kita. Bukankah itu apologetik yang lebih baik? Jadi saudara, marilah kita menjadi pengaruh, bukan dipengaruhi, dengan perhubungan yang bertumbuh dan berakar dalam Tuhan Yesus. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, terpujilah Allah Bapa kami yang esa, yang layak disembah, diagungkan, dan ditinggikan. Terima kasih Bapa, kami dapat belajar kebenaran-kebenaran-Mu yang meneguhkan iman kami. Terima kasih Bapa. Engkau Allah yang sentiasa hadir dalam hidup kami, sehingga kami dapat merasakan penyertaan-Mu, kekuatan-Mu, dan damai sejahtera Bapa dalam hidup kami. Kami sedar kami harus menjaga hati kami supaya tetap beriman kepada Tuhan Yesus dan melakukan perkara yang benar. Kami diingatkan firman-Mu dalam Kolose bab 2 ayat 6 hingga ke-7 yang berkata demikian. Kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Kerana itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu. Dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Ya Bapa, sesuai dengan firman-Mu, tolonglah kami untuk berdiri teguh dan bertumbuh dalam Tuhan Yesus. Tuhan adalah terang dan keselamatanku. Haleluya, terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin. Kiranya kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai Anda sekalian. Amin.